Ahí. ¿Quién no está? Buena, Juanjo. ¡Héctor! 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 Samu. A operar. Sí, sí. ¿Y solo, no? ¿Cómo fue? Amalio. A Johnny, ¿eh?